Goeie. Al fier foardat de BBB wûn hie, wie al te sjen dat se winne soenen. Net dat it sa dik wêze soe as úteinlik waar, mar sels ús kommissaris fan de Kening Arno Brok dy hie it al foarsjoen. Hy preuvele wiken tefoaren al dat it goed wêze soe om dy nije steateleden aanst yngreven te fertellen wat sa'n steatelidmaatskap ynhâldt en wêr oft je oeral rekkening mei hâlde moatte. Moatte. Op de ferkiezingsjûn kopten al de ferliezers dy foarset fuortendaliks yn. Hat de BBB wol genôch goeie minsken op de list stean? No, dy ferliezers dy binne dus sa onnoazel dat se net witte dat se dêrmei sizze dat sy o sa goed wienen, wylst de kiezer dat no krekt net fûn. Se seinen ek dat it wol tiden duorje soe foardat dy nije BBB'ers har goed bewege kinne yn it politike fjild. Dat stiet nammentlik fol mei piketpealtsjes dy't de ferliezers der delslein ha. Je stroffelje oer plantsjes en ferkiezingsbeloften dy't noait wat wurden binne. Se seinen noch krekt net lûdop, mar fine dus wol dat de BBB'ers earst mar ris trije jier nei it opliedingssintrum foar VVD'ers de Thorbecke Academie moatte foardat se sels piketpealtsjes slaan meie. Dan tinke dy ferliezers dat se yntusken de macht weromgripe kinne. En al dy steateleden yn it jiskefet, dy't net wer weromkomme meie omdat se net keazen binne, dy sizze no dat der safolle kennis en ferstân fan harren ferlern giet. It is allegear folstrekte nonsens. En dan ha ik it net oer de politike ynhâld. Mar it is krekt hartstikke goed dat der safolle nije lju yn de steaten komme dy't in ein meitsje kinne oan dat sa, sa en sa dogge wy dat hjir. Ik hoopje dat al dy BBB'ers sizze sille, dan dogge we it no even oars, op ús wize. Tiid en jild winne mei dúdlikens, gjin amtlike romslomp mear. En dat se de amtners in skop ûnder de kont jouwe as se griemen bliuwe. En tsjin de oaren sizze, wy nimme in politike beslissing en dy fiere jim daliks út, sûnder geouwehoer, sûnder advysburo's, begryplik en alles yn gewoane taal, sa't wy dy ek prate. Dan wurdt de polityk wer leuk.